Jæja, þá erum við komin aftur í loftið Logi og Lóa, við erum að fara yfir námsbrautir innan HR. Einmitt. Iðn- og tæknifræði bara er næsta dagskrá hjá okkur. Næsta dagskrá, ég ætla að minna þá sem eru að horfa á að þið getið skrifað og sent inn spurningar í komment mm-hmm. og að vera gaman að heyra ykkur spurningar. En við erum með þau Aldísi og Gumma, kennara við tæknifræði. Þetta verður velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir. Þannig að má ég bara byrja að spyrja hvað gera tæknifræðingar? Já, má ég segja? Þú mátt segja, hvað segir? Byggingatæknifræðingar, þeir til dæmis er að burðaþols hanna hús, mm-hmm. tekna lagnir í hús og byggingar mm-hmm. og hanna vegi, götur og hanna lagnir. Vél- og orkutæknifræðingar, þeir eru að hanna vélar, smíða vélar, mm-hmm. rafmagnstæknifræðingar. Rafmagnsfræðingar, við gerum rafmagns allt annað. Nei, við nennum ekki að gera. Sem þeir nennum ekki að gera, það gerum við sko. Nei, þetta er hérna tæknifræðingar, þeir eru svolítið allt frá lágspennu yfir í háspennu og lágspennu eru þá að geta verið að vinna við hérna eins og flaga sem var að gera sérst við svefbránsum og tæki og fleira eða þá farið út í háspennuna sérst vinna við dreifingu rafmagni til dæmis okay. og þá er það oftast nær á sérst hérna verkfræðastofunum mm-hmm. það eru að vinna við hérna alls konar greiningar á hérna rafmagnsveitunni eða sérst bara þeim verkefnum sem kom inn og útboðsgögn gerð og samningaviðræður og fleira sko. Þetta er ekki það sama og að vera rafvirki eða smiður? Getið þið útskýrt smá muninn? Rafvirkin er náttúrulega sko, sá sem er að leggja rafmagnið í húsið til dæmis eða mm-hmm. er að, vinna við háspennulínunar út á mörkinni. Mm-hmm. Tæknifræðingar eru meiri þannig að hann er að hanna hvað rafvirkin allar að gera. Mm-hmm. Og það er oft þannig að það eru rafvirkjar eða þetta smiður sem fara sagt, yfir í akkurat tæknifræðina. Velja þá annað hvort að fara í innfræðina til dæmis eða sérst fara yfir í tæknifræðina. Skemmtilegt. Mjög góðu grunnur iðnnám fyrir tæknifræðina. Einmitt. Og hvernig leitust þið inn í tæknifræðina? Ég er byggingaverkfræðingur og er að kenna í byggingatæknifræðinni. Mm-hmm. Er að kenna vísu ekki með byggingar, mikið með vegagerð og jarðtækni. Mm-hmm. Og ég er rosalega hrifin af náminu þannig að mér finnst mjög gaman að kenna þetta. Flott útfærsla. Já. Erst þú ekki líka verkfræðingur? Ég verkfræðingur, ég sem rafmagnsverkfræðingur, lærði út í Danmörku, tók tæknifræði út í Danmörku og fór þá leiðina sem við, sama leiðirinn sem við bjóðum hérna upp á, sérst að fara í tæknifræðina, klára sérst með BSc gráðu, sérst að fá þá réttindi og svo fann ég bara á mér, ég vildi læra meira og mm-hmm. fór þá í, sérst hérna, yfirbyggingu á því út í Danmörku í DTU og hérna, útskrifaður sem verkfræðingur, sérst mm-hmm. masters gráðu og bjóð þarna úti í einhver nokkur ár og svo flytti ég heim og fara að vinna hérna hjá Landsneti nokkur ár og svo bara leiddist ég, sá ég auglýsingu hérna og auglýsti eftir fagstjóra hérna hjá rafmagnsdeildinni og prófaði að sækja mm-hmm. og réðum einhver hluta vegna þannig að ég er svona, ég bara ársgamall hérna í HR og þetta er rosalega gaman, rosalega spennandi að vera hérna, það er alveg óbóðslega klári krakkar sem eru hérna rosalega flottar og fínar hugmyndir sem við erum að vinna með og það er akkur þar sem við erum að gera, við erum að vinna með hugmyndir sem nemendur erum við. Einmitt. Við erum ekki endilega bara að segja þeim hvað þau að gera, þau eru líka að segja hvað þau eru að gera. Hvað er svona, þú veist, sérstakt við þessa deild í HR? Þú veist, hver er svona kostirnir hennar? Já, ég held þetta er mjög hagnýtt nám mm-hmm. og þau eru, nemendur eru í rauninni líka að fá svona tilfinningu og fá að gera hluti, þau læra fræðin og svo fá þau að gera eins og en við erum orkutæknifræði þá eru þau hérna teiknaðu og hannaðu einhverja vélhluti, heilu vélarnar og svo smíðaðu líka vélarnar. Einmitt. Að vissu byggingunni þá voru þeir meira eðlilega skemma þá brjótaðu að bita að toga hvað þið þola. Einmitt. En þannig fá þeir svona tilfengu, ég held að þetta sé svo skemmtilegt við námið sko. Mm-hmm. Það er alltaf að gera einhverja róbóta þannig að ég ramma. Já, nákvæmlega, við erum hérna niður kjallar að búa til róbóta sko og, okay. og upp í labbi að reyna að sprengja einhverjar þétta og spólu sko. Þannig, okay. En þetta er akkur það sem mér finnst rosalega spennandi akkur við námið. Þetta er sem 12 vikur og 3 vikna. Þannig að læra fræðin hérna í þessu 12 vikna og svo þegar þú komin aðeins lengri náminu mm-hmm. það fá nemendurnir í rauninni meiri svona frjálsari hendur hvað þið vilja gera í þessu 3 vikna kursum. Mm-hmm. Þá taka þið fræðin sem er búin að læra og sérst, búi til eitthvað. Þess að það var búið til kakóvél. Ég hef verið tugmyndur um hann að það var búið til svona, hérna... Kakóvél, segirðu? Já, kakóvél. Það var okay. bara sem það tók að þeir hítar og sensívavél og svo bara búið til hérna, skamtara, forrita hann til þess að hérna, skamta kakóinu, hýta upp og hræra á allan anskotu, sko. Þannig að útskrifta verkimanns í náminu ykkar getur verið bara kakóvél. Það getur verið kakóvél. Og okay. þá bara greina svo þetta alveg bara alveg niður. Og við erum akkur að gera þetta svona meira svona verklið, þannig að mm-hmm. við erum akkur að vinna í því að gera þetta svona meira svona hérna, verkefnadrifið nám. Þannig að ef maður ætlar að byggja kandiflósvél, þá myndum við að fá tæknifræðing í alveg, það. Bara okay. definitivt. Það var góð, hann gæti hannað hana og svo gæti hann hjálpað aðra smíðana. Og það besti er að hann myndi geta fengið eininga fyrir að búa til skýrslum og sýna hvernig hann gerði þetta. Bara lokum,
hverjir geta farið í tæknifræði? Getur eru bara allir. Já, já, það geta allir. Það náttúrulega eru krafa. Það er krafa með stúdent og ákveðna starfræðilisfræði grunn kursa sem maður þarf að vera búið með. En ef maður ekki búið með eða pása frá að segjast, þá verður, það alveg nýjung núna í sumar, verður svona stöðupróf. Það verður starfræðipróf í júní og ágúst og eðlisfræðipróf í ágúst. Okay. Og ef þú nær því, þá bara ferð inn í námið. Okay, ef þú nær því ekki, þá er, það er rosa gott að hafa þennan grunn, sko. Þá er hægt að velja háskólagrunn líka, undirbúa sig betur. Getum að vera í háskólagrunn á sama tíma og maður er í náminu ykkar? Nei, þú tekur háskólagrunninn, klárar hann og fer svo inn til okkar. Það byggist náttúrulega mikið á starfsfræðum aðeinsfræðum, þannig að... Það er mjög góður undirbúningur. Kekkjað. Bara takk fyrir að koma. Takk fyrir spjallið. Takk fyrir okkur. Við ætlum að fá nemenda næst. Já, það verður spennandi. Komið í sælublessu aftur hjá okkur sestur nemi í tæknifræði þar hann Aron Heiðar. Sælublessu. Hvað segir þú gott? Ég segir bara allt fínt. Hvaða námi ert þú í? Ég er tæknifræði, námi rafmagns tæknifræði og tæknifræðin skiptist í þrennt. Það vél- og orkutæknifræði, byggingatæknifræði og rafmagnstæknifræði. Ok. Og er að fara að hefja mér síðustu önn núna sem að nær fram að jólum. Það er að segja eftir sumarið, hún nær fram að jólum. Og það sem ég að gera lokaverkefni til þess að klára námið mitt. Hvers vegna fórstu í þetta nám? Ég, fyrir löngu síðan, þá tók ég rafvirkjan, lærði rafvirkjan og útskrifaðist sem sveinn í rafvirkjanum. Bætti síðan við mig stúdent og vann við sem rafvirkja nokkur ár og vildi síðan, fann þess að þarf til að gera eitthvað meira. Ég vildi fá meira á dýpa rafmagni, vita meira og meiri tækni og þá... Og að því ég rafvirki, þá vildi ég vera svolítið hands-on, þannig að ég hérna, þannig að ég valdi tæknifræðina, umfram verkfræðina, af því að þú fari að vera aðeins með meira með hendurnar í hlutunum í tæknifræðinni. Geturðu sagt okkur frá ykkur sem þú ert búin að vera að gera sem svona stóð upp úr í náminu? Í náminu, sem verkefni þá eða? Já. Við fórum í kurs sem heitir Mechatronic og kölluðum Mech, þar sem við vorum að gera hluti svo GPS staðsetningartæki og vorum að fara með það út og að skoða hæðir og lindir og annað og síðan út frá því smíðum við bíl sem við köllum Rudolf okay. og hérna og hann var hugsað þannig að hann myndi keyra sjálf þetta lítill bara svona fjasturbíl okay. tókum allt inn á honum settum inn í hann búnað þannig að hann gæti keyrt nokkurn með sjálfur og hann var hugsaður að keyra hérna fram og tilbaka á Reykjavíkurflugvelli til þess að fæla í burtu endurnar og gæsa og hérna þá gæstu sett bara GPS nýtt þá myndir keyra þangað og svo snúa við og koma tilbaka bara svona eins og fuglarhræða sem hreyfist já, þetta er bara svona advanced fuglarhræða og hérna okay. sem var hérna mjög skemmtilegt verkefni á hverju skýrði hann Rudolf? sko upprúlega hérna þá hétt hann Russ okay. það var robotic Robotic Airport Scarecrow System RAS og RAS og hérna það fór ekki rosalega vel í PR hérna í HR þannig að við breyttum því yfir í Rudolf og settum raun neð fram að nán og er hann í notkun eða? Já, hann er notkun svolítið svona ekki á Reykjavíkurflugvelli en hann er í notkun hérna innan hús við notum hann til þess að kynna skólan þá erum við tengdu við bílinn svona fjastýringu, stýri og pedala úr PlayStation 12 og svona hálki VR-gleru. Þannig að þú getur sest sæti og tekið stýrið og keyrt bílinn eins og væri sitjandi inn í bílnum. Já, það er geggjað. Frábært, frábært. En nefna, sko, við erum náttúrulega, þú ert núna búið með helvítið mörg ár í HR. Já, já. Hvað er svona sem að, veistu, hver eru kostiðin sem þú sérð helst við HR? Við HR? Ég myndi segja fyrst og fremst það er aðstaðan sem í verkfræði og tæknifræði þá hefur aðganga rosalega mikið að tækjum og tólum hérna innan hús þar með 3D-prentara, leysiskera, CNC-vélar, fræsara, alls konar dót sem að við fáum aðganga að og sem gefur okkur svolítið svona þessu sköpunar verkfærin til þess að skapa hlutina eins og við viljum hafa á en við getum skorið út hlutina í það lag sem við viljum hafa á ég myndi segja að það sé góðu kostur við HR geggjað herru, takk hella fyrir spjallið og takk. Við höldum einn áfram eftir stutta pási